على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الرحمن. اهدنا الصراط، صراط الذين غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: وأوصي نفسي وأخي. Aku wasiatkan lagi kepada diriku dan saudara-saudaraku seagama. باقتفاء هؤلاء الأخيار والتعلق بما لهم من الآثار, yaitu mengikuti akan jalan-jalan orang yang telah dipilih oleh Allah dan selalu berpegang dengan amal ibadah yang telah mereka lakukan untuk diikuti dan dicontoh. حسب الاستطاعة والإمكان, sekedar semampu-mampunya, sebatas kemampuan. وإن عاقت دون ذلك عوائق الزمان, sekalipun dalam mengerjakan, menuruti amalan-amalan urang soleh-soleh bahari, penghalang-penghalang datang dari keadaan dan kenyataan di zaman yang ia hidup. Keadaan kadang mempengaruhi dan menghalangi. Kenyataan kadang mempengaruhi dan menghalangi. وحالت دونه جيوش النفس والهوى والشيطان. Sekalipun menghalangi akan dirinya oleh tentara-tentara nafsu, hawa nafsu, dan setan. Jadi, kita selama hidup di dunia disuruh untuk bujur-bujur meisi waktu yang ada, membaiki akan kehidupan akhirat yang kesempatannya di dalam ini dunia. Kalau boleh kita umpamakan, kita ini perlu tanah nang luas untuk membangun rumah dan gedung yang tinggi dan mewah. Dan tempatnya itu di dalam hati sanubari kita. Di hati ini kita harus beisi tanah behektar-hektar sagan membangun bangunan-bangunan megah dan mewah. Sobar itu umpama bangunan yang mewah. Syukur itu umpama bangunan yang mewah. Tawakal itu umpama bangunan yang mewah. Kita andak bangunan itu di dalam hati kita. Dan kita bungasi, kita bagusi. Tapi kaya apa handak mambangun? Sobar, syukur, tawakal, amun kada baisi tanah. Dan yang kita perlukan terlebih dahulu sebelum itu adalah tanah. Kaya kita di dunia ni jua, tanah dulu nukar, hanyar membangun rumah, sagan nyaman sorang hidup, banaung dari hujan, dari panas. Nah, di hati kita harus ada jua kehidupan. Jangan jasad ini aja yang dipikirakan. Alhamdulillah, jasad ini pinanya sudah pang bisi tanah, bisi rumah, makannya ada, minumnya ada. Hah? Bahkan perabot-perabot rumah yang diperlukan untuk jasad pun ada. Cuma sebuting lagi kira-kira sagan jasad nih. Tanah alkah balum. Maka tu panting jua. Munnya mati, kemana bepatak? Bisa ai nang hidup jar, tapi bapikirnya. Kula nang hidup rapat 3 hari marumusakan kita nang mati, di mana mamatak. Nya kada baisi tanah alkah. Jadi mun tanah sudah baisi sagan rumah, makan minum sudah jua, labihan lagi. Pina sudah aja pang. Ya tadi sebuting banar lagi, mbahnya jasad ni kena mati, di manakah bapatak? Nukar ai tanah alkah nang supaya kawa mamatak barabah tuh. Mbah, barabah kalo mamatak tuh. Mun badiri mamatak. Nah, itu kehidupan jasad yang kayanya selama ini kita pikirakan siang dan malam nang itu. Habis waktu kita, habis usia kita mikirakan nang itu. Itu gin wayah-wayah kada sawat jua tatukar alkah. Kada sampai ka situ tuh bapikir, alkah kita ni nah di mana? Parlu jua nukar. Jaka kawa pulang nukar tuh alkah nang jangan anu babanyu, ngalih jua manabuk. Lawan tukang talakin licak. Kada salah jua pang. Nah, nang dipikirakan pulang ini masalah kehidupan hati. Di hati kita ni adalah kita bisi tanah sudah. Di hati kita ni adalah sudah rumah kuat dan permanen. Amun itu kadada, berarti kita kada beisi kehidupan. Ada. Maaf, nyamannya nasi nang kita makan ikas butuh rakungan. Papuyu nang nyaman kita makan paling gancang ikas butuh rakungan. Amun papuyu tadi kita untal lawan tulang-tulangnya, kada nyaman lagi dah. Tapi kalau kehidupan di hati itu lebih lezat dari butuh rakungan. Dan itu kayanya kada sawat kita pikirakan. Nah, jadi pemulaan yang harus kita miliki tanah di dalam hati. Apa tanah yang harus kita miliki? Yaitu taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taubat daripada kafir, artinya alhamdulillah kita sudah Islam. Taubat daripada dosa zahir, alhamdulillah kita kawa dan tunggal gamatan mengurangi. Taubat dari dosa batin, dan itu harus kita gawi. Seluas taubat yang kita miliki, seluas itu tanah hati nang kita dapat. Taubat, ya kan? Bahasa kita Banjar, babulik setelah lawas sasat. Babulik ke mana? Ka jalan nang bujur. Supaya dapat jalan nang bujur, lalu menuntut ilmu. Itu tah ciri urang bataubat, balajar agama. Nah, jadi pendidikan agama tu wadah sagan urang bataubat. Maka kita ni dahanu menyuruh anak sekolah ke agama tu pas inya nakal, kada pas inya bungul, kada, pas inya nakal. Jadi amunnya urangnya kada suah nakal pada zahirnya tah. Nah, minum keras kada suah, bakalahi kada suah, nah, mencuntan kada suah, lalu kada disekolahakan menjadi agama, bagus-bagus haja anak bunda, ya. Tapi bungul. Imbah sudah nang nakal biasanya, nangapakah, nangapakah nang digawinya, lalu utak kuitan ni hanyar bapikir, ni mun kada ka pasantren jar kadada jalan ni jar. Ni mun kada ka agama kadada jalan ni jar. Padahal sekolah agama, belajar agama bukan wayah nakal, tapi wayah bungul. Dan bungul itu biar baik tapi bungul sekolah agama, apalagi kada baik bungul lah pulang. Talabul ilmi faridatun. Nah, mudah-mudahan pendidikan agama itu istilahnya semarak, berkembang, dan kada harus di pesantren. Yang penting belajar agama. Mulai daripada juhir sampai ke batin. Paknya gin tiga aja, tauhid, fikih, tasawuf. Nang wajib-wajibnya. Kanapa jadi belajar? Handak baik pang. Ciri urang betobat. Mun betaubat handak baik, handak babulik dari kada baik kepada baik, handak haja tapi kada mausahai, kada betaubat ngarannya. Handak baik, nang ngaran handak baik paksa dulu mencarii nang baik tu nang mana. Belajar ilmu agama. Oleh karena itu, cirinya orang betaubat belajar agama. Ya kan? Soal inya tagugur pulang ke padang dosa, itu jangan dimasalahakan. Wa in ada sab'ina marratan. Orang betaubat biar tebulik ke padang dosa, beniat ampih pulang, tebulik pulang, beniat ampih, tebulik pulang, betaubat pulang, tebulik, betaubat, tebulik, 70 kali dalam sehari, iya itu diterima aja taubatnya. Bahkan Allah berfirman, "Innallaha," bujuran tu Allah Ta'ala itu, "yuhibbut tawwabin," katuju banar lawan urang nang masih tatap handak bataubat. Arti masih tatap handak bataubat, tabulik bataubat, tabulik tawwabin, itu sigat mubalaghah, kararancakan bataubat. Biasanya urang nang kena bataubat tabulik, bataubat tabulik, apa nah pikirannya, magun-magun kaini baik sapanjadi jar. Ha. Kada inya kada, kadada jiwa putus asa, tatap babulik inya. Taubat, tagugur, taubat pulang, tagugur. Satu aja lagi inya, "Ya Allah, ulun minta lawan pian, hatan bataubat, ulun mati." Innallaha yuhibbul tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Lah, nang penting handak tahu dibujur dulu. Nang kadua, cirinya bataubat. Ni handak bisi tanah pang di hati, nyaman diandaki rumah kena. Bakawan nang bagus. Nyaman tahu nang bagus tu nang mana. Mun kakawanan nang kada bagus, kayapa handak tahu di bagus? Hah? Handak sembahyang, bakawan lawan buhan sembahyang, paling kada kan tahu di sembahyang. Sembahyang urang mati, umpati urang mati tu, nah umpat sembahyang. Biar bacaannya kada tahu dulu, oh berarti sembahyang urang mati ni kada barukuk, kada basujud. Asal kada tahu kasian. Jakanya kada suah tuh, umpat urang menyembahyangkan urang mati, abahnya mati, ya inya menyiapakan sajadah. Inya kada tahu. Nah, umpat dulu. Allahu Akbar. Umpat kali takbir pang urang mati ni lah. Kan. Kada basajadahan, kada basujud, kada barukuk. Paling kada tapalit. Tapalit. Ayu ja. Bakawan lawan bubuhan minyak harum, tapalit harumnya. Bakawan lawan bubuhan bajual misalnya harang apa. Ya lah, tapalit hirangnya. Nah, artinya bilanya bakawan lawan bubuhan nang katuju ka diskotik, mau ai sako. Kawan ni jua pulang, aja nyumpet aja gratis. Sorang dasar kada baduit. Maka ni bungul nih, bungul. Umpat ai. Raminya lah. Nah, nya bungul. Di rumah pulang asa sunyi. Di rumah pulang kada tapi diherani urang, di situ no kakawanan banyak. Maka duduk di kursi, dipusutnya oleh bebinian tempaha. Di rumah mengocok. Di situ urang ada nang memusutakan, ayo. Tebarongan kawan ni pulang, nyo handak nang mana? Kena nda membayarinya, tenang aja nyo, nyo bapokok iih aja, kan? Sorang sudah kahandak katuju jua. Tarasai malam ngitu. Ayo, ya gara-gara takawan. Kalau handak baik, jangan bakawan aja. Nomor HP tuh masih berhubungan lawan bubuhan nang nakal-nakal, kaya apa handak lari? Ring ja babunyi. Halo, ya, mana nyawa? Biasa. Sini kan nyawa? Semet lagi nah. Nak sembayang dulu. Tekawan. Sembahyang, sembahyang tapi tekawan. Nah. Kita nang tuha nih paseh menyambat. bahasa dan huruf, tekawan kekanakan ubah bahasa. Picang-picang. Bisa nyambat pisang, tapi takawan kekanakan picang. Pecawat-pecawat. Hanya pesawat lewat nih. Kan? Ya gara-gara tekawan kekanakan. Paham kada? Paham kada? Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikamnya memberikan gambaran sederhana. Kawanilah orang yang tidak pernah membela dirinya. Temanilah orang yang selalu menghina dan merasa dirinya hina. Karena orang itu punya tawadhu di dalam hati. Hah? Maksudnya apa? Bekawan lawan orang sombong, tepalit sombongnya. Bekawan lawan orang tawadhu, tepalit tawadhunya. Berarti dasarnya bekawan cari nang tawadhu. Biar tuan guru amun merasa alim, nafsunya, dirinya berkata bahwa aku alim, tapi inya kada mendustakan akan pengakuan itu, malah dibelanya pengakuan nafsunya itu bahwa aku alim, dibelanya, maka ujub lalu sombong. Kita kawani tepalit sombong. Jelas kah? Hah? Biar urangnya ahli ibadat, tasbih ja tiga buting. Di gulu sebuting, di tangan sebuting, di ketek sebuting. Tapi inya merasa, nafsunya mengaku-ngaku bahwa inya orang baik dan ahli berbuat ibadat. Didukungnya pengakuan nafsu itu. Ujar inya bujur, didukungnya, lalu timbullah di kampung itu perasa inya, inya paharatnya baibadat. Maka rasa itu adalah sombong. Mengawani kita lawan orang itu tepalit sombongnya. Kawanilah orang yang duduk dalam perasaan hina dan banyak dosa. Kawanilah orang yang hatinya selalu merasa dirinya paling rigat di alam semesta. Siapa pun dia. Ha. Hati-hati. Nah, jadi tugas kita lawan diri kita, pertama nuntut ilmu, kadua marandahakan diri. Bapak guru jar, baradah. Iya kah? Agar kita jangan sombong. Akhirnya kadang-kadang tuan guru masuk neraka, pelacur masuk surga. Kadang-kadang. Kenapa? Tuan gurunya sombong. Pelacurnya batawaduk, merasa banyak dosa, merendah diri. Lalu inya minta ampun lawan Allah Ta'ala. Ujar inya, unda ni nah parigatnya di alam semesta nang ini. Rasa itu sungguh luar biasa. Seharusnya tuan guru beisi rasa kaya itu. Orang ahli ibadat beisi rasa kaya itu. Nah, karena tuan guru kada beisi rasa, orang ahli ibadat kada beisi rasa, biasanya yang tegawi dosa itu yang beisi rasa, yang merasa paling rigat, paling tawaduk, paling rendah diri, itu nang merasa. Berapa banyak kadang-kadang Allah sayang lawan ahli ibadat, dicaburkan inya ke padang dosa. Berapa banyak tuan guru dicaburakan ke padang dosa agar hilang ujub dan sombong. Maksiatun aurasat dzullan. Satu perbuatan dosa yang menimbulkan sifat tawadhu, merendah diri, khairun min ta'atin. Itu memandang akibat lebih bagus daripada taat dan ibadat. Aurasat izzan wastikbara, yang menyebabkan orang beribadat tadi sombong dan agak. Beribadat tapi sombong, maksiat tapi tawaduk, harat mana? Ya harat maksiat tapi tawaduk. Han, Tuhan nang bisi penilaian. Lalu nang bagusnya memang nang taat tapi tawaduk. Nah, mintu nang beribadat tapi tawaduk. Oleh karena itu, berteman dengan orang soleh, berteman dengan orang arif billah menguntungkan karena hati mereka tawaduk. Karena hati mereka bersih. Bakawan lawan pina nang oh aja, entar lah. Bakawan lawan ini, kita akhirnya umpat-umpatan jua. Nah, ya. Koyo menampaiakan kejagauan. Kawanilah orang yang menyembunyikan kelebihannya. Kawanilah orang yang berkata tidak ada punya kelebihan dalam hidupnya. Jangan kawani urang nang katuju maungkai-ungkai kelebihan dan kebaikannya. Taturut kena kita. Talawani, ada nang malawani, nang manukari, tanganga jua. Tukang sanga gogodoh aja. Mambalik gogodoh lawan tangan aja nah. Oh, tu rasa. Ada nang malawani. Malading nang landap itu tatakakannya ka ilat, dasar kada pagat ilatnya. Minyak nang mendidih rahupakan sidin ka muha. Nih, ada nang malawani. Tahu tu, nya handak bakoyo. Kada kawa. Iya kah? Hah? Jadi, tanah nang harus kita miliki adalah tanah taubat. Menuntut ilmu nang kadua bakawan, dijaga. Lalu sempurnanya taubat. Nah, supaya hidup hati kita kada lagi, kada lagi mencengangi aib urang karena sibuk memandang aib diri sendiri. Urang bataubat. Urang bataubat kadada waktu mamander urang. Urang bataubat kadada waktu untuk membahas aib urang. Kanapa? Kababanyakan aib sorang nang dihitung dan diperbaiki. Hingga kenapa inya kada bakawan lawan si anu, kada bakawan lawan si anu, bukan karena si anu jelek, tapi karena inya jelek, rigat di awaknya, takutan tapalit ka wadah orang. Itu taubat. Bukan karena rigat awak urang tapalit ka wadah kita, bukan. Kita kada bakawanan karena indah rigat di awak kita kena baju urang. Jelas? Paham? Amunnya rigat awak urang, indah tepalit kita, berasih ngarannya kita. Suci ngarannya kita. Mun mengaku berasih lawan suci, sombong ngarannya. Urang betaubat kada sombong. Urang betaubat cirinya kada sombong. Kaya apa? Kada lagi bakakawanan, kenapa? Ni rigat, ni rigat, kada handak lagi bakawan. Indah rigat ni tepalit ke wadah urang. Dan memandang urang nang baik-baiknya ja, kadada lagi memandang nang kada baiknya. Kenapa? Sibuk menghitung lawan memperbaiki aib diri sendiri. Nah, ini tanah. Lalu kena handak batajak rumah sabar, permanen. Kada nang inggul-inggul. Wayah-wayah sabar, wayah-wayah kada. Tabanyak kadanya pada sabarnya. Rumahnya inggul-inggul. Tiup angin rabah. Hilang rumahnya. Gempa bumi hancur. Ini kada, gempa gin kuat lagi rumahnya. Wah, permanen ngarannya. Perumahan sabar, perumahan syukur, tawakal, ridho, apa-apa tuh. Tanahnya dulu bisi. Itu duduk situ nah di pinggir apa ngarannya tuh? Pinggir banyu. Terus situ duduk. Nah, lihati urang bejalan kaytu nah. Coba-coba apa kebiasaan kita memandang jelek urang kah, memandang baik urang kah? Latihan ja dulu, latihan. Karena di awak urang ni ada baik, ada jahat. Memang kita kada mendustakan. Di awak kita gin, ya jar ulun, ulun handak nyambati pian kawa, pian gin handak nyambati ulun kawa, kita besesambatan kawa. Tapi kada rami. Eh bungul, eh tambuk, jangan kada rami. Pian handak nyambati ulun, gampang, kada usah bahahari mencari aib ulun. Ulun pun mencari aib pian, kada usah bahahari. Kada usah balalawas, dapat. Tapi besesambatan kada bulih. Apalagi katuju mengucik kemaluan urang. Jangan. Jangan, kasian kemaluan urang dikucik-kucik. Tes, duduk. Nah. Tes. Adakah hati kita mengerti, bukan menyambat? Adakah hati kita memahami, bukan menghina? Hah? Ada binian selawar handap lewat, jangan tapi lawas mencengangi. Jangan kalu anu kada nih tak lihat. Ih, kasian inya. Mungkin saku anu kada kawa nukar selawar panjang. Kan utak barasih bapikir nih. Mungkin jua inya nih kada tahu saku dihukum nih. Jadi kasiannya selawar handap. Ada nang sikung bapander. Dasar handak manampaiakan paha jua ai. Ini utak jelek, ini utak jelek yang ngomong. Ya lah. Mentang-mentang paha mulus pang. Mbah diparkosa urang kena nyangit. Gurunum, gurunum. Ada nang sikung nih kada inya. Kalu kada tahu dihukum. Datang di mana kada tahu. Pengajian Guru Juhri tiap malam Jumat. Oh, iya. Kada inya. Kalu kada mendangar kanapa kah. Kada tahu kalo. Yang berpikiran positif dihual pulang. Padahal orang yang berkata berpikir positif pertanda hatinya mulai berani. Karena kopi isinya tuang keluar kopi, teh isinya tuang keluar teh. Kalau keluar baik, insya Allah pertanda hati mulai baik. Lewat pulang nini seronganan datang ke majelis. Jadi jar nang sikung, Untungnya nini tuh, insya Allah, tuha tapi cangkal. Seronganan turun. Nang sikung, nang bapikiran negatif, cucu kada tahu diadab. Nini turun ka majelis kada diatarakan. Jaka diatarakan, motor maniga buah. Bungul tambuk. Nyanyi. Ini otak negatif. Ada otak positif. Untungnya nini tuh. Untungnya nini tuh. Tuha tapi cangkal. Seronganan nah pulang. Begamat bejalan kesian. Masya Allah, sampai inya berdoa mudahan dah tuha kaya itu jinya. Ini positif. Ada nang negatif, mencari nang kurangnya, mencari nang kada bagusnya. Kada nininya nang dibahasnya, cucu nini nang disambatnya. Ya kan? Dasar anu jar, anak kada baadab lawan kuitan, kuitan menuntut ilmu kada diantarakan, dasar hantu. Coba-coba aja duduk-duduk gitu nah. Duduk. Ya. Ada pulang. Ada aja. Ma, jarnya, merdunya suara orang. Ini nang positif. Insya Allah, jaka bahabsi bagus apa suara orang. Ini nang positif, ngomongnya yang positif. Tapi nang negatif, bungul wadam nitu. Tuh kena jar, mun kada disahuti beca, lihat ujungnya kena jar. Beca. Beca. Ya. Kada tidak. Beca. Negatif. Ini negatif ngomongnya. Nah, utak kita ini ke mana? Ciri orang bertobat, pandangannya sudah berubah. Penilaiannya sudah berubah. Nabi Isa bersama anak murid beliau lewat di satu tempat. Ketika itu ada bangkai yang berbau busuk. Murid-murid Nabi Isa ngomong, "Baunya ai bangkai ini." Apa ucapan Nabi Isa? "Putihnya ai giginya." Nah, ini udah. "Kullun yunfik ala ma induh," kata orang Hadrami. Seseorang akan memberikan apa yang ia miliki. Kalau dia miliki sesuatu yang baik, yang diberikannya pasti yang baik. Kalau seseorang punya yang kada baik, yang diberikannya pasti yang kada baik. Nah, kita nih lah nang ngalihnya. Urang ni boyang baciri. Bila datang, pasti minta duit. Ini nang ngalih nih. Maka 15 kali sudah. Urang tu datang pasti minta duit. Datang pasti minta duit. Datang ke 16 kali. Kawalah kita kada menyangka. Datang. Oh, sidin belang aja kalau. Nah, ini kada. Sidin minta duit. Negatif terus dulu. Bedahulu negatif nang cungul. Padahal belum tentu bisa aja nang kali ke-16 ni sidin beri berlian. Jadi nang laki, siapa duluan? Pak Haji itu. Wah, pasti minta duit. Ujar nang bini, belum tentu ya. Napanya belum tentu? Ikam nih kada tahu aku nang manyandang. Kalu aja nang bini datang memberi wadai kah nang apa. Beh, datang di mana memberi wadai? Duit jadi aja. Nah, ini otak negatif kita muncul. Bini nang positif. Allah. Nah, lalu kanapa sabar kita kada permanen? Kanapa syukur kita kada permanen? Karena rumah kita kada kawa lagi batajak. Kayapa handak batajak sabar, kayapa handak batajak syukur, kayapa handak batajak husnudzon, tanahnya ja kada baisi. Taubat balum lagi. Oleh karena itu, awwalu qadamin, awal-awal langkah yang dijalankan oleh si hamba menuju Allah adalah taubat kepada Allah. Taubat dalam artian handak babaik. Cirinya baik, bapikir baik, bapender baik, baniat baik. Mudahan Allah maubah hati kita. Ya kah? Ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsani hal. Ngalih kam, bujur kam. Jangan di padang umum, di majlis ni ja dahanu hati timbul nang negatif. Hah? Urang datang ka majlis nih, bebinian. Jadi jar bebinian jua. Babungas-bungas. Bamakeup-makeup. Urang ka majlis jar kaya itu. Hantu nih. Baapa jua bagincu, bamakeup. Bulak sado. Handak marayu imam banar ai. Manyambat. Padahal belum tentu. Bisa jua bujur, tapi belum tentu. Kada tahu lagi. Ada urang bakas maling, nah, maling. Turun ka majlis, bujuran handak ampih, kasian. Bujuran, kadada, bujuran. Cuma bacap maling. Malihat, maling, maling. Inya kasian badiam kena. Sadar ai ja kasian. Muhanya tu diitihi urang. Dinilai urang maling, tapi inya kadada niatan handak maling. Ya. Jaga-jaga sandal. Jakanya tu lah jangan bapander nang kada bagus barang. Muntung nih ditahan, diam aja. Walaupun tu tahu nah bakas maling, jangan disuarakan. Jaga sandal, jaga sandal. Han? Jangan. Manusia bisa berubah, lombok aja bisa berubah, asal hijau jadi habang. Manusia pulangan. Jangan pang, kasiannya. Lawang, lawang. Anu nih pelacur betaubat, ampih melacur. Ampih turun ke majlis, ke sabilal nih. Lawang, lawang. Jadi jeneng kawan, kalu inya handak bataubat. Dah, dah. Inya ke sini mencari langganan. Kan dasar otak negatif nih lah, mangarasi. Padang baik tu sudah nang didatangi. Majelis ya tetap nang ngaran utak negatif. Jadi jar nang kawan, jangan kaya itu. Inya turun ke majelis, inya handak mandangarakan pang. Hadapan. Celete, ini gin handak parkir di higa mobil mewah. Lalu pina maharap nang mobil mewah tuh. Payu lawan inya. Kada usah nuduh kawan kaya itu. Nyawa jadi mangaras, kanapa garang? Unda langganannya. Nah, Allah. Kita baik bukan karena orang baik. Kita baik karena kita punya sifat yang baik. Walaupun di sekeliling kita orang jahat, selama kita jadi orang baik, kita tetap punya sifat yang baik. Hah? Allah. Rasulullah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Syekh Saman berucap, "Alhamdulillah, aku diutus, dijadikan ke dunia ini membawa rahmat, bukan membawa azab." Nah, mudahan, mudahan. Tes, tes. Dudukan kelompok, ya lah, dudukan. Pandiran tu nah positif kah, negatif kah? Ini pandiran, bukan musyawarah mencari solusi, lain. Ini pandiran. Nyambati urang kah? Mihina urang kah? Apakah? Bila pandiran nang kakaya itu, datang di mana hati kita barasih? Nang kaluar aja rigat, nang kaluar aja kotor. Nah, mudah-mudahan ini yang dimaksud tadi. Sekalipun keadaan menghalangi kita, orang nang bepender positif nih, kadang-kadang kada tapi didukung urang. Nang didukung urang tu pandir nang kada bagus. Ada ja nang bapandir nang bagus. Nyawa nineh ja lain kaya tadi. Laung, laung. Laung. Jadi jar nini, kalau inya bataubat, nyaman ampih. Nyawa nini mambela nih ja. Pacarnya kah ja kan? Nang ini bapender kasian positif aja. Kalau urang handak bataubat, kalau urang handak ampih. Bapa nyolo nang itu jar. Bela nih. Pacarnya wah kah? Han? Iya pacaran lawan lahung. Hujat. Maka kancang hati orang nang negatif tu rancak tahulah. Lahung tetap lahung. Oh. Jangan sedih, wahai lahung nang bataubat. Karena orang nang karas hati, jahat hatinya, penilaiannya tidak berubah. Nyawa kada perlu hidup dengan penilaian orang. Nyawa hidup lawan sifat nyawa. Bila nyawa sudah bertobat dari lahung, orang menghina sekalipun, lahung telah berubah. Jar urang nyambati lahung, tapi nyawa ampih sudah. Kada apa-apa. Yang penting nyawa ampih. Kadada guru jar sambati urang tarus ulun lahung. Ulun sudah babaik-baik ini tetap sambati urang lahung. Kada apa-apa jua. Nang penting nyawa ampih jadi lahung. Wahini apa? Jadi pundut. Banyak sama. Allah. Doakanlah ulun. Karena hidup ini kita akan bertanggung jawab di akhirat. Berharap kepada Allah hati, pikiran, dan suara positif dan bagus. Agar mulut, hati, dan pikiran rahmat yang keluar. Di otak keluar rahmat, di muntung keluar rahmat, di hati keluar rahmat. Agar kita bisa membagi dan menghambur rahmat, bukan menghambur azab. Bahkan orang yang baik kita azab, kita sangka jahat, kita padahkan kada bagus. Urang menyumbang di masigit padahalnya ria. Nah, nitu ria banar ai jar. Bapapadah menyumbang, mentang-mentang 50 juta menyumbang ke masigit, diumumakan, ria banar ai jar. Hah? Di mana tahu ria? Nang ngaran hati jelek, menilai urang lalu jelek ai. Nitu ria banar ai, jadi nang kawan, ih ria jua ai jar. Kenapa? Nyawa nyambati ria jua, nang menyumbang ngarannya ria. Allah. Di manusia ada baik, ada buruk. Siapa kawa menutupi kejahatan dan keburukan orang, keaiban orang dengan memandang yang baik-baik aja, Allah tutupi aib inya. Allah hilangkan kekurangan inya di akhirat. Bahkan Hatamul Asam karena menutupi kesupanan urang diangkat menjadi walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dibukakan sidin hijab. Gara-gara si bini-bini bapender lawan sidin batutukar, suaranya nyaring banar. Lalu Hatam bapender bakantut. Ujar sidin, ulangi pang lagi pender nyawa tadi, unda kada mandangar. Jadi jar bini-bini ni bapikir, mun suara unda nang nyaring ni sidin kada mandangar, apalagi kantut unda. Padahal sidin mandangar lawan kantut urang tadi. Cuma sidin bisa mangalabui sampai urang itu kada supan. Ujar sidin, nyaringi pang lagi bapander, kada ada mendangar nah. Apa nang nyawa pander tadi? Nah, jar nang bini-bini salamat. Kada kadangaran sidin kantut. Nya bini-bini bilanya bakantut di hadapan urang tu asa supan. Padahal kantut tu adalah surga. Sehat. Anu, jar nang bini tu ini, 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 selamat inya. Padahal kantut tu biar kada kadangaran baunya pun. Kada tapikir lagi bini-bini tu, cuma inya sudah selamat. Nah, ini. Ini malah kita, orang baik kita nilai jelek, orang jelek kita buka-buka kejelekannya ke sana kemari. Datang di mana taubat berikit? Datang di mana taubat kita miliki? Allah sayang kepada orang bertaubat. Mudahan, mudahan. Nah, ini tampulu ingat dulu ada undangan pertama, Haul Habib Hasan bin Abdurrahman Al-Kaf, hari Ahad, tanggal 26 Maret, pukul 9 WITA sampai selesai. Acara Jalan Pangeran Samudra, belakang Toko Orion. Hari Ahad, 26 Maret, jam 9 pagi. Undangan kedua yaitu haul yang keenam Hababah Masdura binti Habib Saleh Al-Habsyi, hari Selasa pagi, tanggal 28 Maret, pukul 8.30, di tempat Jalan KS Tubun, Gang 2 Damai, Banjarmasin. Hababah Masdura haul keenam, hari Selasa, 28 Maret, Jalan KS Tubun, Gang 2 Damai. Terus undangan ketiga, majelis rutin keislaman, Jumat 24 Maret 2017, ba'da asar, Masjid Abdurrahman Ismail, YN Antasari, Banjarmasin. Tausiah satu disampaikan oleh Habib Muhammad bin Husin bin Syekh Bubakar bin Salim dari Hadramaut. Tausiah kedua disampaikan oleh Al Ustadz Haji Ilham Humaidi. Qodimul Majlis Taklim Zikir Salawat As-Safa, 24 Maret, Jumat, ba'da asar. Nah, tiga buting undangan. Ini pang. Kalau ketua bakawinan pulang nih. Masya Allah, Masya Allah lah, rahmatan lil alamin. Berkat menuntut ilmu, tahu di diri, tahu di keadaan. Ternyata menggawi nang bujur tu kada nyaman. Tapi wa in aqat duna dzalika awaiquz zaman wa halat dunahu juyusyun nafsi wal hawa was syaitan. Sekalipun hawa nafsu, setan menghalang-halangi kita untuk bujur, jangan kita mundur. Taubat terus dijalankan. Orang bertaubat, utaknya berasih. Orang bertaubat, muntungnya berasih. Orang bertaubat, pikirannya berasih. Fal insan bi badzli taqati ma'murun. Manusia secara umum harus mengerahkan segenap tenaganya. Wa tarikul mumkin ghairu ma'durin. Meninggalkan sesuatu yang bisa digawi itu kada kawa diulah alasan. Kaya apapun, selama masih kawa digawi, pantang menyerah. Jangan mundur sebelum perang dimulai. Wal maisur la yasqutu bil ma'sur. Kaidah fikih. Selama kawa digawi, ngalih bukan alasan. Selama kawa dikerjakan, ngalih jangan jadi alasan. Selama ada kemauan, insya Allah ada seribu jalan. Tapi mun sudah kada hakun, pasti seribu alasan. Ngaran gin kada hakun. Kada hakun ngarannya. Kam hakun lah kawin jar. Kanapa? Tanuman masih hijau, tapi bisa hidup. Nya ribuan alasan, nya kada hakun. Tapi mun sudah hakun, wah, ribuan alasan. Inya urang solehah, andakan. Inya menuntut ilmu di Sabilal, inya baik-baik aja, abahnya baik, inya baik, wah, handak. Mun dasar kada handak, alasan tu macam-macam ai. Masih hijau lah, masih sakulah lah. Jaka bapadah, kada handak lah, nah. Ngalih. Kakanak tu lah mun kada hakun kawin, umur sudah 50 tahun. Kanak nangapa 50 tahun umur. Aduh. Ya Allah, mudahan kita Banjarmasin sedikit demi sedikit bisi akhlak lah. Iyalah. Nah. Gibah tu haram lah. Apalagi menyebar fitnah, maginnya lebih haram lagi. Nah, iyalah. Kalau bujur urang itu jelek, kita doakan secara umum, mudahan inya diampuni, kan kaitu. Tapi nang ditonton kebaikannya, adapun kejelekannya kita doakan, jangan dibicarakan, jangan disambati, jangan dihina, jangan dihapak, jangan dibeberkan ke sana kemari. Cukup, ya Allah, ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, warham ummatah, dan seterusnya. Allahu Akbar. Iya tadi, busuk banget bangkai. Apa jar Nabi Isa? Ma ai putihnya giginya. Masya Allah. Dalam Uqudul Lujain, kitab yang membahas rumah tangga laki dan bini, ada seorang, apa, sahabat, bininya bilang penyambatan-penyambatan lawan inya. Wah, brand aja kalah. Datang udah Sayyidina Umar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balum betakun, bini Sayyidina Umar berani. Sama aja nasib. Betakun inya, tinggal, "Wahai Amiral Mukminin, pian jadi beranai sabar lawan bini pian nang." Burung puyung gin takajut. Kaya apa? Kayapa aku kada sabar, jar sidin. Aku anggap biasa ja. Inya nang manapasakan bajuku. Inya nang manggaduh anakku. Inya nang mamalihara aku. Suara inya tu kadada apa-apanya dengan kabaikan nang inya miliki. Banyak kabaikan-kabaikan inya lawan aku. Jadi ku kada maherani nang itu, nang itu. Oh, iya kah? Bulik ai lagi lalaki nang ini. Itu jalan kaluarnya. Unda kada mandangari nang burung bacuit tu, jar Sidin Umar. Unda maitihi inya manapasakan baju unda, inya manggaduh anak unda. Han. Mulai maniananakan, jar Sidin Umar, 9 bulan 9 hari, unda kada bisi suah batianan. Sakitnya batianan tu unda kada suah, jar Sidin Umar, bini unda suah. Itu anak unda nang dilahirakannya 9 bulan 9 hari. Inya, unda kawa guring batiharap. Inya waktu batianan, paling-paling unda nang maniharapi. Iilah, jar sahabat nang saikung. Nah, kada gagampangannya batianan, mulai mangidam sampai mambako. Balum mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsih, sampai kaunuhu mutakalliman. Hanyar kidam. Mulai nang ampalam di atas dipinta, maka kada bakarangga. Maka kada boleh nang lain manaiki kecuali laki. Ada nang mangidam kukus kanu knalpot kendaraan. Ada nang mangidam macam-macam kidaman. Ih, kada mic-nya bagus saja. Aku banar yang mamatii. Hanyar Isa bubuhan ikam nih. Ih, hadang dulu, sama aja. Isa ampat rakaat jua biar jam 10 tatap ai ampat rakaat. Kalu pang balambat tu batambah. Nya kada mau Tuhan mun talambat tu babunga, mangisanya kada. Tatap ai ampat. Bujur lah, iih. Nang manapasakan sidin inya, nang manggaduh anakku. Aku jar sidin kada kawa manyusui anakku, inya nang manyusui. Itu kelebihan inya. Adalah kuitan laki manyusui anak? Datang di mana? Jar anak. Ngapa datang susu? Kada bisi susu abah. Nang bisi susu mama. Itu gin nang abah umpat di sabalah. Anta saballah, ana saballah. Napa? Enak jar. Anta saballah, ana saballah. Nyawa sebelah, unda sebelah. Aduh. Sian nang uma. Sudah manyusui nang halus, nyusui nang ganal pulang. Liwar. Kena tangah malam takajut bini. Astagfirullah, jar nang bini. Takajut. Dikira anak dapat bagonol. Jam 3. Takajut nang bini. Astagfirullah, jar nang bini. Kukira tadi anak bagonol. Basesengot di mata. Loco jua. Nang abah kada bahabar jua. Urang bapadah jar nang bini, haus jar nang laki. Kada usah bapadah lagi, haus. Lagi kah? Ada nih Sayyidina Umar, saking kuatnya memandang yang baik maksudnya. Kan, inya menyusui anakku, inya meniananakan anakku, muntungnya jadi biasa aja Sayyidina Umar itu pang babinian. Nang ngaran babinian tu bisi muntung dua. Jangan sampai lalakian kalah lawan babinian. Lalakian ini jangan sampai bungul. Apa gunanya kapala dua mun sawat bungul? Jaka kapala sabuting gin pintar, ni kapala dua sudah bungul jua lagi. Tiga lagi lawan kapala lintuhut. An dimapa? Ya Allah. Ini maksud aku gambaran betapa Rasulullah itu manusia sempurna, yang kada pernah posisi beliau memandang sesuatu yang kada baik, hingga beliau diludahi kada pernah melihat kejahatan orang, hingga ditawak batu kada pernah, hingga hati beliau bersih luar biasa. Allahumma salli wa sallim alaih. Sayyidina Umar sebagai sahabat sudah mampu begitu, apalagi Rasulullah. Malah mancari, mana yu nang meludahi aku di sini. Kaganangan sidin. Garing ya Rasulullah. Kanapa jar sidin? Garing. Tahu, nailangi, nailangi. Nih, hai jar sidin garing lah. Garing ulun. Sakatulahan lawan pian sako. Kada jar sidin. Kabanyakan baludah. Habis manyuliur. Ulun marap dingin. Ya anu sidin ampih garing. Uma inya batarima kasih. Muhammad batarima kasih inya. Ulun sekarang baucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pian nang ulun ludahi garing ulun, pian maelangi. Nang maupah ulun kadada maelangi. Jangan maelangi, upahnya ja belum dibayarnya lagi. Kebaikan Sayyidina Muhammad. Padahal diludahi. Kada mitihi meludahi nitu nah, kawa ada kita. Kanapa ka negatif badahulu kaitu nah. Urang manyumbang ka masigit 50 juta, oh ria banar ai nitu jar. Kan sing baikan urang manyumbang ja dipadahakan ria. Ih, ada urang pulang manyumbang 50 ribu, nitu jar sugih, tapi sadikit manyumbang jar. Han, sarah urang ai duit, duit urang, nyawa nang manyambat tu pang sing duitan lagi manyunyumbang. Kena ada nang mambuat kecelengan teng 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 tong, aja duit pacah dibuatnya jua jar. Sarah urang ai panggaduhan banar, sampai Tuhan digaduhinya. Panas pulang jar. Hujan pulang jar. Jadi jar Tuhan, kayapa gerang nang bujurnya nyawa nih? Panas menggerunum, hujan menggerunum, peleng nih jar Tuhan. Ih, serba salah. Tuhan digurunuminya. Mati kita melawan urang kaini. Wal maisur la yasqutu bil ma'sur. Sesuatu yang masih kawa digawi, jangan ngalih sebagai alasan lalu kada menggawi. Gunung kan kudaki, lautan kan kuseberangi, wah, bintang kan kunaiki. Demi terwujud cita-citaku. Man jadda wajad. Siapa cangkal pasti dapat. Mengawini tuan putri, syaratnya harus mutiara tiga biji dan andaknya hanya di tangah laut. Tapi kecangkalan hatinya, wah, lawan rangsang ja, diudaknya pinggir laut, karuh laut. Kaluar iwak, ketuanya nang keluar. Bos, bos, jar iwak, urus di atas tuh. Karuh alam, kada kawa badadapatan kita. Apa gerang sababnya jadi hamuk di atas tuh? Datangi oleh ketua iwak. Ui, assalamualaikum, salam. Apa? Jar anu, jar iwak. Mencari mutiara, urang bapadah jar iwak. Karuh tahu kada? Tahu di karuh, rangsang nyawa tu nah. Mauk banar. Unda cariakan nah jar iwak, berapa buting gerang? Tiga aja. Nah, man jadda wajad. Siapa cangkal pasti dapat. Jangan pernah putus asa. Maju terus, pantang menyerah, waja sampai ke hulu-hulunya. Wah. Kada sampai ke putingnya, hulunya waja jua. Ada kegampangan. Kama huwa fil qawaidi masyhur, wa hizbullahi mansur, wa ilaihi tasirul umur. Wallahu a'lam bissawab.